Кӕцыфӕнды професси дӕр ахсджиаг ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у. Бирӕтӕ хӕрзӕвзонгӕй равзарынц сӕ сомбоны дӕсныйад ӕмӕ йыл цӕрӕнбонтӕм дӕр сӕ зӕрдӕ никуы сивынц, цӕсгомджынӕй феххӕст кӕнынц сӕ хӕстӕ. Ерын афтӕ куы зӕгъон, уымӕ мӕ хъуыдыйы дӕр никуы уыдис ӕмӕ милицӕйы кусыны дӕр никӕй бауырнджынис. Фӕлӕ лес хъуыды дӕр никуы кодтон, цӕмӕй милицӕйы кусон, милиционер уыджынӕн. Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг у мидхъуыддӕгты министрады горӕтон управленийы ӕнахъомты хсӕн бархалынӕдтӕ ма руадзыны фӕдыл хайады хистӕр Гатайты Лали. Мӕ мад куыста гостиницӕйы, иу райсом иумӕ скъоламӕ рацыдыстӕм, скъоламӕ имӕ во всяком случае ӕрбарвыста, иуӕй хатт-иу нӕ бахӕццӕ дӕн. Уыдис афтӕ дӕр. Лидерский качествотӕ зӕгъун сӕмӕй мӕн тынг уыдис, уый дӕр уӕчигӕн фӕсайджынӕн. Обычный сывӕллон уыдтӕн, кӕмдӕр сусӕг галиумитӕ дӕр-иу акодтон. Ме мбӕлттимӕ мын зын никуы уыдис. Гыццылӕй дӕр афтӕ уыдтӕн, куыддӕр иунӕгӕй фылдӕр уарзтон. Уарзтон чиныгтӕ фӕрсын, спортмӕ сыдтӕн. Тия дӕр-иу куы нӕ уыдтӕн ме мбӕлттимӕ, ме мгӕрттимӕ диссаг уыди, дӕ бынтон хӕзар дӕр куыд гӕнӕн ис, афтӕ нӕ уыдис. Никуы мын уыдис зын нӕдӕр скъолайы ахуыргӕнджытимӕ, нӕдӕр ме мбӕлттимӕ. Ӕмӕ никуыдӕр мӕ фӕндыдис, цӕмӕй мын кӕимӕдӕр конфликт уыдаид, кӕимӕдӕр фӕхыл уыдаид. Афтӕ зӕгъджынӕн усох кӕсыдӕр ахуыргӕнӕги фылдӕр уарзтон. Фӕлӕ афтӕ нӕ зӕгъджынӕн, мӕнӕ мын кӕсыдӕр ӕмбал ӕввахсдӕр уыдис. Никуы уыдис уый, ӕмӕ кӕйдӕр ме мбӕлттӕй фылдӕр уарзын, цъусдӕрӕй уарзын, кӕимӕдӕр тынгдӕр общаться кӕнын, алкуыдӕр старалась, цӕмӕй мын алкӕцы адӕймагимӕ дӕр ме мгӕрттимӕ уа наравне. Фӕлӕ лӕппутимӕ фылдӕр общаться кодтон. Иу адӕмимӕ дружить кодтон мӕ хоимӕ мӕ афтӕ сӕм хъуыстон мӕ уыдонӕ дӕр кӕрӕдзи кой дӕр фылдӕр кодтой, лӕппутӕ афтӕ нӕ кодтой. Фӕлӕ гъеуӕд уыцы рӕстӕджы уымӕ дӕр ничи касти, чызджытӕ, лӕппутӕ иууылдӕр уыдыстӕм иумӕ. Изӕр-иу ӕртымбыл стӕм алчидӕр йе скъолайы фӕстӕ, йӕ ахуыры фӕстӕ чидӕр спорт ӕрбацыди, чидӕр кӕцӕйдӕр ӕмӕ-иу сбадтыстӕм сыхы, ерын дӕр афтӕ хонынц сыхы. Иунӕг иу родитель дӕр афтӕ никуы ахъуыды кодтаид, мӕнӕ цыдӕр аразы ӕвзӕрӕй йӕ сывӕллон, уый тыххӕй мӕнӕ алчидӕр уыдта, саразӕм, куыд аразӕм. Уӕды рӕстӕджы сывӕллӕттӕ иуылдӕр иухуызон уыдысты. Нӕ галиу митӕ дӕр иухуызон уыдысты, афтӕ нӕ зӕгъзӕн-мӕ сабыр сывӕллон уыдтӕн. Сывӕллон куыд у, хъуамӕ уа, афтӕ уыдтӕн ӕз дӕр. Галиу митӕ дӕр кодтон. Не зонын, сас раст уыджени, фӕлӕ куы йӕ зӕгъон, фӕлӕ зӕгъджынӕн скъолайы уыздӕр астӕн уроктӕй. Уыдис. Фӕлӕ алкуыдӕр хъуыды кодтон, ома афтӕ ма саразон, цӕмӕй мӕ мӕ мад ӕмӕ мӕ фыдӕн мӕн тыххӕй уа худинаг. Ӕвӕццӕгӕн, алцӕмӕн дӕр ис йӕхи бынат цыдӕр галиу мийӕн дӕр ӕмӕ хъомылдӕр уӕд адӕймаг куыддӕр ӕндӕрхуызон кодта, уый тыххӕй мӕ ӕфсарм фылдӕр уыдис. Сыхӕгтӕй дӕр ӕфсӕрмы кодтам, ныййарджытӕй ныхасдӕрджынӕй. Кӕмдӕр тас дӕр уыдис. Кӕрӕдзи адӕм ӕфсӕрмы кодтой, уыдис сӕ кӕрӕдзи ӕфсӕрмы. Бинонтӕ ацы дзырд ис уарзт ӕмӕ хиӕмбарынад, ныфс ӕмӕ ӕнцойад, фӕллой ӕмӕ кад. Сывӕллонӕн йӕ мад ӕмӕ йӕ фыд вӕййынц цӕвиттонтӕ царды, ӕмӕ уыдон ӕнгом куы вӕййынц, уӕд сӕ хъӕбултӕн дӕр вӕййы ӕнцондӕр. Фӕлӕ цард алыхатт ирд ахорӕнтӕй ныв кӕм вӕййы, бирӕты иу кӕнӕ иннӕ аххосӕгтӕм гӕсгӕ бахъӕуы сӕ цард ныппырх кӕнын. Афтӕ рауад Лалийы ныййарджыты царды дӕр. Ӕмӕ кӕд рӕвдыдцух не ййӕфта сӕ дыууӕрдыгӕй дӕр, уӕддӕр йӕ чысыл зӕрдӕйы уӕззау фӕд ныууагъта, йӕ ныййарджытӕ иумӕ кӕй нӕ уыдысты, уыцы цау. Афтӕ рацыдис сӕ сӕрды ӕмӕ ахицӕн сты иумӕ нӕ сӕрӕнч, фӕлӕ уый ӕппындӕр уый зӕгъӕг нӕу мӕ мын кӕнӕ фыд нӕй, кӕнӕ мын мод нӕ ис, мын дыууӕ дӕр сӕ сӕрӕнбон бирӕ, дыууӕйы дӕр ӕмхуызон уарзын. Мӕ фыд мын уыдис кӕддӕриддӕр цӕвиттойнаг уыдис мӕнӕн мӕ фыд. Тынг бирӕ йӕ уарзтон, тынг бирӕ йӕ уарзын ӕмӕ тынг важный мын уыдис мӕ фыд сомнениимӕ уыдис. Никуы мӕ фӕндыдис ӕмӕ йӕ смӕсты кодтой. Кӕмдӕр хорз лӕг дӕр уыдис. Ерынджы бӕрц нал тӕрсыд, фӕлӕ ваннатмӕ куы фӕсайсӕуой, уӕд уыдис стыр комплекс уыдис животноводческий. Мӕ фыд куыста усран бухгалтерӕй. Арӕх-ма кодтой мӕ куыстмӕ. Тынг ӕй хъуыды кӕнын йӕ кабинет. Йе мкусджытӕ дӕр ын тынг хъуыды кӕнын. Тынг ӕхсызгони мӕм касти, мӕ фыдимӕ кастӕн-иу куыстмӕ или мӕ кӕдӕмдӕр куы акодта хъуыдыйӕ кӕнынмӕ-иу мӕнӕ Иры музей кӕм ис, уысон банк, мӕ уырдыги мӕ фыд рахаста ӕхца йӕ кусджытӕн. Ну, куыстмӕ сӕмӕй мызд байуарӕм. Уыцы ран ма джы уыдис, столовая-джы уыдис, а уыцы ран уый дӕр тынг хъуыды кӕнын. Ӕмӕ-иу мӕ бакодта уыцы рӕстӕг Мӕ иуӕччигӕн тынг ӕнхъӕлмӕ кастӕн, сӕ мӕ фыдимӕ искӕдӕм машинӕйы уыдис, уӕды рӕстӕджы иуӕччигӕн диссагдӕр уыдис кӕмдӕр. Мӕ мад хуыйны Лиля Савардинтӕй у. Хорз адӕймаг у, алкӕмӕн дӕр йӕ мад хорз у. Мӕнӕн алкӕмӕй хуыздӕр. Мад кӕддӕриддӕр мад у, уый фӕлмӕн адӕймаг вӕййы. Схъомыл нӕ кодта мӕ хоимӕ. Ис мын кӕстӕр хо. Зынзинӕдтӕ бирӕ уыдис мӕ мадӕн йӕ сӕрды, уый тыххӕй мӕ дыууӕ сывӕллоны уӕддӕр иунӕгӕй хъомыл кодта. Абон куыдӕр ахъуыды кӕнын байдыдтон, ӕз сарӕзтаин мӕ мады бынаты. Ӕвӕццӕгӕн ын нӕмӕнгӕй дӕр тынг зын уыдис, уый тыххӕй мӕ мӕ хо афтӕ фӕдзурын байдыдта: Мама, куыд дӕм нӕ схъомыл кодтай? Уыдис ын зын. Абон мӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ кӕд мӕнӕн исты ис мӕ сӕрды, уӕд уый Дженис ӕрмӕстдӕр мӕ мады фӕрсы. Цыдӕриддӕр мӕ дарддӕры сӕрды аразын, уый дӕр ӕвӕццӕгӕн аразын мӕ бинонты тыххӕй. Все-таки афтӕ рацыдис. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын. Мӕ афтӕ аразын. Может, кӕмӕндӕр ӕндӕр хъуыды ис, может, чидӕр йӕхи тыххӕй сӕры, может, чидӕр кӕйдӕр тыххӕй сӕры. Мӕнӕн та сты мӕ хабӕрттӕ афтӕ. Нӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй абоны онг дӕр мӕ мадмӕ мӕ фыд мӕн тыххӕй куыддӕр ӕфсӕрмы кӕнуй. Лали ӕмбӕлттимӕ ӕнцонтӕ ардта иумиаг ӕвзаг, уыд ӕнӕзивӕг ӕмӕ йӕ уарзтой йӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр. Скъолайы ахуырӕй дарддӕр рӕвдыд спортмӕ ӕмӕ йын уыд хорз ӕнтыстытӕ. Хистӕр кълӕсты йӕ сомбоныл хъуыды кӕнгӕйӕ ӕвзонг чызджы сӕры бирӕ алыгъуызон фӕндтӕ уыд, сӕ нымӕцы нӕ уыд милицийы дӕсныйад райсын. Фӕлӕ дын ӕрдзӕй цы курдиат уа, уымӕй никӕдӕм алидздзынӕ. Ӕмӕ кӕд ӕвзонг чызг фӕнд кодта йӕ сомбоны професси спортимӕ сбӕттын, уӕддӕр ӕй йӕ царды фӕндаг акодта нӕ горӕты милицийы куыстмӕ. Чи мӕ ӕрбакодта спортмӕ? Быценты Геннадий. Мӕ къухыл мын ныххӕссыди ӕмӕ мӕ скодта восьмой июня къулмиур не хуыдтой хевӕд. Бакодта мӕ спортзалмӕ, мӕ кӕсын чызджытӕ дзюдойӕ тренировкӕ кӕнынчмӕ. Уӕччигӕн фӕтарстӕнгондмӕ йӕ фӕстӕ балӕууыдтӕн ӕмӕ мӕ афтӕ раластам, афтӕ тӕрсыстӕнцӕ. Мӕ афтӕ куыд загътай, уый тӕрсынцӕ Генайы уӕччигӕн йӕхи сайтынгдӕр сыхӕгтӕ уыдыстӕм, иу этажыл сардыстӕм Генатимӕ. Уыдоны дуар ӕхгӕд никуы уыди, зонут сӕ, нӕ махӕн уыдис иу комнатӕ, мӕ ӕртӕйӕ сардыстӕм, ӕз мӕ мад, мӕ мӕ хо. Мӕ куыд сардаиккон ныртӕйӕ? Мӕ Гена йӕ бинонтимӕ, в общем, иу бинонты сард фӕкодтам. Генайӕн сӕ зӕгъон скодта мӕ уырдӕм, ӕмӕ мын куы рбакасти, тӕрсыс дам, уыдон Ис загътай, Генайы тыхджындӕр нӕ зынгемӕ сӕ тӕрсынмӕ. В общем, бастан спортмӕ. Кӕсӕй ӕрымысыди, танцтӕ машина бакодта, уыдон хӕзорзогӕй музыкальный адӕм сты. Фӕлӕ все-таки спортмӕ. Рашид афтӕ мӕ Гуырдзыстоны уже куыд относиться кодтой ирон адӕммӕ, уый алчидӕр зоны, уый никӕмӕн у бӕхсинаг хабар ӕмӕ мӕн дӕр кӕм уарзтаиккой. Куы-иу мӕ соревнованитӕй схахх кодтой, куы-иу мӕ поездӕй рахизын кодтой, стӕй итоги афтӕ рацыдис ӕмӕ мӕ мадмӕ фӕдзырдтой ӕмӕ зӕгъын, йӕ мыггаг гуырдзиагау ныффыссӕм. Ну, уый никуы уыдаид сӕрды, уый куыд гӕнӕн уыдис, гъеуӕды рӕстӕджы Хъуыды дӕр ыл никуы акодтон, нӕдӕр ӕз, может, сывӕллоны дӕр, может, согласен, ӕз загътон, ой, ой, мӕн тынг фӕнды, мӕн мирмӕ фӕнды, ӕз хъуамӕ ам баззайон. Никогда в жизни, потому что мӕ ӕмбӕлттӕ, ме мгӕрттӕ асыран уыцы зымӕгтӕ, уыцы уазӕлттӕ, уыцы диссӕгтӕ ӕз дӕр хъуыды кӕнын ӕмӕ никуы Мӕ сӕрд никуы уыдаид уыцы хабар ӕмӕ мӕ мыггаг сӕлдӕр аивтаид, тем более цӕмӕй мӕ мад ус согласие радтаид. Никогда в жизни. И в итоге получилось, что растан сборной Грузия. ӕрмӕ мыл 18 лет цыдис, стыр пълантӕ нывӕрдтон, фӕлӕ мын уӕддӕр уыдис надежда, что спорты хабар уыдаид. Ну, в общем, афтӕ растис мӕ десятый школа физкультурӕ ахуыргӕнӕг куыстон иу 17 лет мыл куы сидиет. Все-таки опять физкультура ахуыргӕнӕг. Сас ахуыргӕнӕг зыдтаин. Уыдон дӕр мӕхи сахъхъӕнтӕ уыдысты урсвӕлтӕ. Ӕмӕ-иу уӕддӕр адӕймаг куыддӕр тренировкӕтӕ кодта йӕхицӕн ӕмӕ афтӕ рацыдис мадам, МВД-мӕ дам хъуамӕ бацӕуай дам кусынмӕ. Шок. Загътон сӕ милиционер уыдзынӕн. Зӕгъын, мӕ сӕхи лӕппутӕ ӕз никуы ауӕй кӕнджынӕн. В общем, сӕхи совет рахастой изӕры ӕртӕмбӕлӕстӕм ӕмӕ загътой афтӕ, о, бацыдтам милицӕмӕ. Нӕй, фӕхъуыды кодтон, фӕхъуыды кодтон, загътон, сӕ милиционер дӕн, никуы мӕ росаджы милиционер. Все-таки спорт ӕрдӕмӕ чи мӕ зӕрдӕ тынгдӕр. Бацыдтӕн, мӕхицӕн уыдис испытательный срок, афтӕ мын загътой, иу мӕй дам ӕрбацу, фӕкусджынӕн дам. Мӕ иу мӕй ӕрбацыд, Вӕччигӕн мӕ сӕрдӕн йӕ фылдӕр, вӕччигӕн сӕмӕ, мӕ сӕрдӕн йӕ фылдӕр дӕн, кӕм дӕн у милицӕйы. Зӕгъӕн ис, инспекцийы кусджытӕ кӕй сты психологтӕ дӕр. Алы адӕймагмӕ дӕр сӕ хицӕн ӕвзаг ссарын хъӕуы, бауырнын сын хъӕуы царды раст фӕндагыл слӕууын иууыл ахсджиагдӕр ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдӕр кӕй у, уый. Инспекцийы кусджыты бахъӕуы ӕнафоны сӕ хъармӕттӕй растын ӕмӕ сӕ куысты фӕдыл ацӕуын, иумиагӕй сисгӕйӕ чысыл коллектив у куыстхъом. Взонг чызг милицӕмӕ йӕ мадимӕ фӕсыдис иу къуыри. Нӕ куымдтон. Очиганимӕ мад мемӕ куы нӕ ничи дӕтта, ӕз уырдӕм никуы бацыдаин мидӕмӕ. 93 годӕй мӕ службӕ райдыдта мидхъуыддӕгты. Ой, сас разындис мӕ сас кусӕн. Ӕмӕ сас диссӕгтӕ федтон. Мӕхицӕн дӕр уыдис хистӕртӕ, бирӕ хистӕртӕ. Куыддӕр мын уыдис, афтӕ мӕ зӕрды ӕмӕ нӕ мӕ фӕндыдис ӕмӕ искӕмӕй ӕвзӕрдӕр уыдаид, мӕ исчи афтӕ хъуыды кодтаид, ома тӕрсы или куыддӕр. Уже ӕрбацыдтӕн милицӕмӕ уӕд хъуамӕ куыддӕр фӕстӕдӕр мо кӕмӕй мо фӕлӕууай. Вӕччигӕн мын спорт усы стӕр качество цыдӕр радта, может, кӕмдӕр гыццыл, гыццыл, может, лидерский, может, фӕуӕндондӕр дӕн спорты фӕрцы. Уый тыххӕй мӕ ӕз алкуыдӕй афтӕ зӕгъын байдайон, спортмӕ хъуамӕ цӕуын ӕнӕмӕнгӕй цӕуа. Тынг важный у, тынг бирӕ дӕтты сӕрд адӕймагӕн. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ ус адӕмӕн кӕсытӕ иуӕд уыдысты мӕ цуры, амыдтой мӕ, ныххуыс мын кодтой. Никуы ферох кӕндзынӕн уыцы ус адӕмы, уый тыххӕй мӕ уыдон сты сӕ хӕдзармӕ цӕуын, мӕ хӕдзармӕ цӕуын ӕввахс адӕммӕ сты тынг. Уыдис стыр заявление мӕ мын Катаева хистӕрмӕ мадон бохизӕгъгӕ уартӕ бохстӕмӕ загътон, мӕнӕ ис заявление. Уж заявление мӕ нӕ ферох уыди никуы Ермӕ ма кӕм не ферох иу мамӕ фӕстӕдӕр нӕ ферох уыдис. Мадам мӕнӕ сылгоймаг заявление ныффыста, в общем, стӕрж фесӕфти, йӕ къухдарӕн фесӕфтис. Ус адӕймаг куыста скъолайы ахуыргӕнӕгӕй куыста мӕ башу объяснительный дам райсома. Ох, цы хъуыдытӕ разылди мӕ сӕры. Мӕ куыд райсон, мӕ раст куы нӕ райсон. Мӕ мыл стӕй куы худой, стӕй же цы ныффыссон. Куы ныччытӕн говыды мӕ уӕд ныййӕфтон Ӕлборты Неллийы. Кӕсы иумӕйы фӕстӕ ацыдис МВД-мӕ. Сперевод кодтам дӕр ам ацыдис кусынмӕ. Мӕ ахуыргӕнӕг дӕр уый уыдис. Мӕ мӕ разы иу чиныг ӕрӕвӕрдта, уыцы чиныг ма дӕр ам уый переходящий уый никуы фесӕфтыстӕм. Учи, дам. Как могла учила. В общем, загътой, къома объяснительный райсай, къома бофӕрсай адӕмы, ӕртымбыл кӕнай гӕххӕттытӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, ӕмӕ къома ссарӕм къухдарӕн. Ахастон хевӕд уый ерынӕн ис объяснительныйтыл бланктӕ, ерынӕн чон у, мӕ хевӕд сдӕр гӕххӕттытӕ, урс гӕххӕттытӕ ахастон шалдӕр. Зӕгъын, иуджы куы фӕрӕдийон ӕдиннӕ, райсон ныффыссон. Мӕ афтӕ уыди. Ӕртӕ хатты райстон ус мӕгуыр сылгоймагӕй объяснительный мӕчигӕн загъта, нишол мӕ хъӕуы. Къухдарӕн ссардтам. Уый дӕр зӕгъон, бынтон зӕгъӕлсыд дӕр нӕ фӕдӕн. Уый фӕстӕ фыссын дӕр сахуыр дӕн. Бирӕ, бирӕ, бирӕ объяснительныйтӕ дӕр фӕистон, бирӕ рапорттӕ дӕр фӕфыстон. Уӕдӕ куыд? Вызовы куы уыдис, уӕд мӕ коллегӕтӕ стараться кодтой, цӕмӕй ма ссӕуон вызовмӕ. Мӕ мӕнмӕ та уый худинаг каст. Иу дон ссӕуынч, мӕ дӕр хъуамӕ ссӕуон. Они же, в свою очередь, меня оберегали. Усе случайтӕ разныйтӕ сты, уый тыххӕй мӕ милицӕйы кӕдӕм фӕндӕрдӕм фӕзулдзысты, ӕмӕ уымӕй ничи у застрахован фӕстӕмӕ мурбосауджынӕуи. Никӕсы адӕймаг тем более милицӕйы, тем более хеуӕды рӕстӕджы. Разный ситуациятӕ уыдис, фӕлӕ ӕз басыдтӕн еуӕддӕр ӕнахъомты фӕдыл отделмӕ. Ӕмӕ зонут куыд, хеуӕды рӕстӕджы тынг зын уыдис. Чидӕр зӕгъджени сывӕллӕттӕ сты, мӕ сасхъӕу семӕ кусын. Бирӕ хъӕуы. Хеуӕдты рӕстӕджы-иу сӕхицӕн сарӕзтой группировкӕтӕ, знаете, вот объединялись ӕмӕ нӕ фыццаг цель дӕр уыдис хеуӕдты рӕстӕджы дӕр, цӕмӕй ма сдопускот кодтаиккам цыдӕр группировкӕтӕ саразын, уый тыххӕй мӕ неадекватный поведение мах адӕм хеуӕд дӕр бирӕ уыдис. Хӕст, хӕст, хӕст йӕхион кӕны, цыфӕнды хорз адӕймаг дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ рӕствӕндагӕй фӕсудыдаид. Мӕ уыдис уыцы хабар дӕр, кӕмӕй йӕ ӕмбӕхсӕм. Ӕмӕ афтӕ хъӕуы мӕнӕ ӕнахъомтӕ уыдон ноджы фылдӕр уыдысты. Уыдонимӕ фылдӕр куыст уыдис. Уыдон цыдӕр момент беспощадный дӕр уыдысты. Мидхъуыддӕгты министрады ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспекци архайы ӕппӕт фӕрӕзтӕй дӕр, цӕмӕй сӕ куыст фӕахъаз уа рӕзгӕ фӕлтӕры алыварсон хъомыладӕн. Ацы инспекцийы булкъон Гатайты Лалийы сӕргълӕудӕй уӕхскуӕзӕй кусынц иуӕй-иу сын хъомылгӕнӕн сывӕллӕтты раст фӕндагыл ӕфтауыны хъуыддагыл. Мӕхи сӕрдон разырдтон. Ен алчидӕр базонджыни, фехъусджынис. Мӕ алкӕсы ныййарӕг дӕр. Иу хатт ма зӕгъон, мад мӕ фыдхъомӕ сӕруй иумӕ. Необдуманный поступок такому мог ураза, нӕдӕр сылгоймаг, нӕдӕр нӕлгоймаг. Уже бинонтӕн сывӕллон куы вӕййы байдауы, уый тынг зын у. Макуы хъуамӕ сывӕрӕм мах афтӕ, цӕмӕй нӕ сывӕллонӕн уа не хсӕн выбор. Мадмӕ дӕр ӕй фӕнды, мӕ фыдмӕ дӕр фӕнды. Мадӕй куыд хъӕуы, фыд дӕр ӕй афтӕ хъӕуы. Вӕццӕгӕн, раздӕр рӕстӕджы куыд сордысты, мӕ домӕн барста, мӕ сордысты. Мӕ куы нӕ фӕбарой, уӕд чынджы дӕр шалхатты хъуымасы ой, мӕ ус дӕр шалхатты хъуымӕ ракӕнай. Шалхатт адӕймаг фӕхыл вӕййы байдон черын. Куыд диссаг у, нӕ? Иумӕ сӕрын байдонч. Ахицӕн сты. Знаете, легко и просто. А когда есть дети, это уже не легко и просто. Это может родителям легко и просто. Фӕлӕ ма сывӕллоны фӕстӕмӕ та ус ныхӕстӕ райдауын йӕ зӕрдӕмӕ ныккӕсӕд. Сымазнон уыдис афтӕ. Нур босыдтӕн. Куыстам уӕлӕ ерын хӕстон кӕсрони сӕусрондис управление хайад ГОВД уыдис. Бурталик уыдис хевӕд милицӕйы хистӕр. Бирӕ хорз адӕм ныййӕфтон. Сӕгӕй милиционертӕ. Афтӕ цахуымин черин сӕгӕй милиционертӕ дын сӕ диссаг у сорт. Куыд ма хъуамӕ ерын милицӕуи нӕлгоймӕгты коллектив в основном. Молодой уыдтӕн, ӕдас уыдтӕн, фӕлӕ мыл неполных 19 лет. Мо нӕ уӕндыдтӕн, ницы зӕрдтон. Стӕй уже гыццыл февӕндондӕр дӕн. Сразу дӕр ӕй мӕ сӕр рцахста, кӕдӕм бахаудтӕн, уый. Ӕмбӕрстон ӕй. Мӕ возможный рисктӕ дӕр. Адӕймаг бӕрӕг куыстмӕ куы цӕуы, уӕд хорз хъуамӕ ӕмбара уыцы куысты бӕрндзинад. Инспекцийы куыст баст у социалон ӕгъдауӕй хъуагдзинад чи ӕййафы, уыцы бинонтӕ ӕмӕ законы сӕрты чи ахизы, уыцы ӕнахъомтимӕ. Мах хъуамӕ бӕлвырд кӕнӕм уыцы бинонты ӕмӕ зынхъомылгӕнӕн ӕнахъомты, фӕзӕгъы Гатайты Лали. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм адӕмимӕ кусын ӕнцон нӕу, уымӕн ӕмӕ цал адӕймаг ис, уал характер ис, алкӕимӕ дӕр хъӕуы индивидуалон ӕгъдауӕй кусын. Мӕхимӕ раттын байдайын уыцы фарста. Куыд баззадтӕн, во-первых, милицӕйы структурӕйы, во-вторых, нахъомтимӕ кусгӕйӕ. Все-таки ӕвӕццӕгӕн мӕхӕдӕг дӕр рацыдтӕн уыцы зындзинӕдтӕ мӕ йӕ мӕхицӕй зонын. Мад мӕ фыд иумӕ куы нӕ сӕрӕджы. Зонут куыд? Тынг зын у уый сывӕллонӕн. Мадимӕ дӕр дӕ фӕнды ӕмӕ дӕ фыдимӕ дӕр фӕнды. И вот знаете, вот кӕцыдӕр выбор саразай, уый тынг зын у. Иу хатт ма зӕгъон, мӕ фыды тынг бирӕ уарзтон ӕмӕ мӕ нӕ фӕндыдис ӕмӕ йӕ фӕхъыг кодтаин. Мӕ ӕвӕццӕгӕн ацыдтӕн фылдӕр уый тыххӕй, цӕмӕй мӕм ма фӕхъыг уа мӕ фыд. Мӕ мады дӕр куыннӕ уарзтон. Ӕмӕ мӕнӕ ӕусы выбор тынг зын мын уыди. Абоны онг дӕр Все-таки ӕвӕццӕгӕн ӕскуыст уый тыххӕй, фылдӕр уый тыххӕй дӕн, ӕмӕ мӕхицӕй йӕ бавзӕрстон, куыд зын у. Малкуы дӕр зӕгъын байдайон ныййарджытӕн, макуы аразут афтӕ, цӕмӕй уӕ сывӕллӕттӕ стыр выбор уа уе хсӕн ӕмӕ кӕйдӕр ӕхсӕн. Уый тынг зын у сывӕллонӕн. Баууӕндут мыл, мӕхӕсӕй йӕ зонын. Ну, вӕййы. Сӕрды зӕнджинӕдтӕ бирӕ вӕййы. Хъуамӕ ма уа уинчун, мӕнӕ ахицӕн уыдзыстӕм. Сывӕллоны хъуыды кӕнын хъӕуы нӕмӕнгӕй. Нӕмӕнгӕй. Мад дӕр йӕ сӕрды сӕрджынис фыд Тембуле. Ахицӕн сты, бинонтӕ нал ис, нӕ? Соответственно, алчидӕр йӕхи сӕрд кӕны. Херын афтӕ ничиуал ӕфсӕрмы кӕны, уортӕ раздӕр куыд уыдуси, адӕм шы зӕгъджысты мӕ куыд зӕгъджысты, эн афтӕ хъуыды кӕньт, мӕ сфӕндӕр журӕт, мӕнӕн хорз уӕд. Бынтон афтӕ дӕр нӕй гӕнӕн. Мӕнӕн хорз, ома чи фӕндӕр сфӕндӕр журӕт, нӕ? Сывӕллон агуры. Сывӕллон фыццагдӕр сагуры, сӕмӕ йыл баузӕлой хӕзары. Ӕмӕ мадмӕ фыд кӕрӕдзи зонут куыд, уыдон сӕхи хабӕрттӕй куы занят, уӕд Азӕй ус сывӕллон. Мачи зӕгъӕт мӕ кӕйдӕр ныхӕстӕ журын. Журын мӕнӕ мӕ куысты сысӕуы ӕмӕ сыуынын хӕуи. Мӕнӕ мӕ коллегатӕ мӕ инспектортӕ дӕр хӕуи мӕ столки фӕцӕкӕнын мӕ сын бастӕн журын. Уӕнистӕ, мӕнӕ уӕхи примертӕ, мӕнӕ кӕсут алыбон уый нут уый. Зын у, сӕрд зын у, фӕлӕ хъуымӕ иу сторон дӕр зона фӕбарын, мӕ иннӕ сторона дӕр уый тыххӕй мӕ уже хӕзары сывӕллон куы уайы. Йӕ гыццыл зӕрдӕйы йӕхимидӕг ссӕуы ничи уыны. Мӕнӕ бабушкоимӕ, мӕнӕ дедушкоимӕ, бабушка мӕ дедушка уыдон родительтӕ не сты. Мӕн афтӕ фӕнды, мӕ мыл мӕ мад баузӕла, мӕ бабушка, нӕй, мӕ мад. Мӕ стереосидӕн бойдончитӕн проблемӕтӕ, уый тыххӕй мӕ сывӕллон кӕмдӕр йӕ дӕр агура. Чидӕр может баузӕлыди. Мӕ хӕдзары куы нӕ исой усы хъармдзинад, уӕд дӕ мидӕмӕ дӕр нӕ фӕнддзӕни. Мах учетой сывӕллон сывӕрын байдал ӕппындӕр ницӕмӕй отличаться кӕны иннӕ сывӕллонӕй. Просто афтӕ куыд рцыдис, афтӕ ӕмӕ йӕ мах афтӕ хъуыды кӕнӕм, зӕгъгӕ, гыццыл нӕ нӕ хъусдарды бын хъуамӕ уа. Ӕмӕ ам махмӕ исӕуи ӕппындӕр уый нӕ нысан кӕны мӕ сом ӕвзӕр сывӕллон росауджын ис. У бинонтӕй росаусы дӕр фыддӕр, уый тыххӕй мӕ статистикӕ нӕ практикӕйӕ, по крайней мере, вдисы. Лалийы ныхӕстӕм гӕсгӕ милицийы рӕнхъыты службӕ кӕнгӕйӕ уе нцонтӕй рахаты ахӕм сывӕллӕттӕ, зоны семӕ куыд ныхас кӕнын хъӕуы. Гатайты чызг куыд дзуры, уымӕ гӕсгӕ уый ӕппынӕдзух фӕдзӕхсы инспектортӕ, мах зӕгъгӕ нӕ фӕивдзыстӕм дуне ӕмӕ сын хъомылгӕнӕн ӕнахъомты ӕвиппайды нӕ рараст кӕндзыстӕм, фӕлӕ иу ахӕм сывӕллон рӕствӕндагыл куы слӕууа, уый дӕр егъау ӕнтыст у. Уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, архайд ӕнӕхъуаджы нӕу. Мачи рбасӕуӕд мӕ, мачи хъуыды кӕнӕд, афтӕ куыст мын нӕй, мӕ уӕртӕ милицӕмӕ бацӕуон куыстмӕ. Уый ответственный куыст у. Советон рӕстӕджы, ӕвӕццӕгӕн, ӕз уый тыххӕй никуы хъуыды кодтон, уӕртӕ мӕ подросток куы уыдтӕн, уӕды рӕстӕджы чи мӕ райстаид, во-первых, мӕ милицӕмӕ нӕ, хотя никуы дӕр хъуыды кодтон. Милиционер уыдис кӕддӕриддӕр ус адӕймаг, кӕцы йӕ хастой пример. Не то что тӕрсгӕ кодтой, тӕрсгӕ кӕмӕй фӕндыд кӕнджын нӕ, фӕлӕ истой, сӕвитойнаг уыдис милиционер, тем более советон сӕдисы рӕстӕджы. Мӕ ерын может иуӕй чидӕр афтӕ хъуыды кӕнын байдайа, мӕнӕ мын ницы куыстимӕ милицӕмӕ бацӕуын, искуы кусон. Макӕй фӕсайд уыцы хъуыды. Уый раст хъуыды нӕу, иу фыццагдӕр ус адӕймагӕн йӕхицӕн ӕвзӕр кӕсы афтӕ ахӕм хъуыдыимӕ ӕрбасайджын ис милицӕмӕ. Кӕд искуы ответственный бынат иси, мӕ куыст исы, уӕд уый у милицӕ. Уый не просто слова, это просто, знаете, вот человек должен всегда задумываться, холомо. Мӕ куы бошӕуна чысорозджынӕн, бофӕрозджынӕн. Ну, со стороны алкӕмӕ дӕр рынчын кӕсы ортӕ рӕсугъд чызджытӕ рӕсугъд кӕнынч формӕй, усы рӕсугъд чызджытӕ мӕ лӕппутӕ алы райсом сӕвзарынч, уый уыдон йеддӕмӕ ничи зоны. Уый нӕу мӕ стремление, мӕ цель мӕ мӕ чидӕр раппӕлы, нӕ кӕмӕндӕр искӕмӕн йӕ сӕрды хорздзинад саразын ӕви у мӕ цель, цӕмӕй сомбоны чидӕр афтӕ зӕгъа, уартӕ мын ус милиционер баххуыс кодта. Ӕмӕ кӕмӕндӕр йӕ сӕрды цыдӕр хорзӕрдӕм аивтон. Фыццагдӕр мӕ хӕуи хӕуи мын у тынг важный, хӕуи мын у тынг нӕмӕнг хъуыддаг, хӕуи у ме стырдӕр хорзӕх. Ӕвӕццӕгӕн мах куы зӕгъӕм, уымӕ, дам, галиу сывӕллон у, мӕ, дам, срасӕвджын ис йӕ дарддӕр сӕрдӕм. Ӕппындӕр уый показатель нӕу, что абон сывӕллон галиу ми сарӕзта или мачи ахъуыды кӕнӕд пьесӕмӕ дӕр. Журын сӕмӕ дӕр подстрекот кӕнын кӕйдӕр нӕ. Ӕвӕццӕгӕн, бирӕ хатт фембӕлдон, отличниктӕ фембӕлдон, фӕлӕ цӕм адӕймагдзинад нӕ фембӕлдон. Бирӕ фембӕлдон, кӕсӕй не успеваем гыццылдӕр у ӕмӕ у бирӕ хатт адӕймагдзинад тӕрӕн фылдӕр ис. Раздӕр сын хъомылгӕнӕн чи уыд ӕмӕ ныр раст фӕндагыл чи ныллӕууыд, ахӕмтӕ сӕм ӕрбацӕуынц арфӕ кӕнынмӕ. Зӕгъгӕ, сымах куы нӕ уыдаиккат, уӕд нӕ зонын цы фӕндагыл ацыдаин ӕмӕ уый дӕр инспекцийы кусджытӕн у егъау хорзӕх. Лалийӕн йӕ хорз куысты тыххӕй лӕвӕрд ӕрцыд бирӕ хорзӕхтӕ, фӕлӕ иуыл стырдӕр хорзӕхыл нымайы йӕ адӕмы, уӕлдайдӕр та фӕсивӕды хорзӕх куы уыны, уӕд уый. Шосмӕ фылдӕр свалта учутола мохӕн. Нӕ куыстӕн йӕ минус, йӕ показатель уый ницы кусӕм, ӕппындӕр мӕ преступность среди несовершеннолетних фылдӕр кӕны. Понимаете? Фӕлӕ куы рбосам родитель куы зӕгъа, баххуыс мын кӕнут. Может, офтал чидӕр зӕгъа, ерынцӕм сӕ мӕ сӕмӕ офтӕ журы, что сам чидӕр бошӕуы. Рбошӕуы, причем алы бон дӕр. Ис мын проблема. Мӕ зонд куыд мах офтӕ уӕддӕр хъуыды кӕнӕм, мачи нӕ базона, шы кӕн сӕмӕ мидӕгӕй нын шы цы журинаг, уый уӕддӕр никуы кӕронмӕ никуы зӕгъдзыстӕм. Адӕймагӕн йӕ скундофтӕ уымӕ йӕ проблема кӕсӕй роса, уый никӕй фӕнды, сӕмӕ йӕ схъӕр кӕна иннӕмӕн, фӕлӕ хуыз агуры. Ӕмӕ журы, вот нал мӕм хъусы, хӕзор мӕ нӕ фӕнды. Естественно, фыццаг вопрос фембӕлд, уӕ бинонтӕ куыд? Нӕй йын фыд. Фыд ын нӕй. Уӕдӕ чи есть там, ну, получилось, как получилось, да. Ӕмӕ сывӕллон йӕн йӕхи куы фӕрсай, конечно, уымӕн дӕр тынг зын у. Кӕсы сывӕллонӕн уынчон, мӕ йӕ сӕрды хабӕрттӕй фӕрсыс. Вы знаете, это очень трудно и очень сложно видеть вот эти слезы сывӕллонӕн ма, фӕлӕ подросток, конечно, та доны куы зилынч, мӕ голос куы зыр-зыр кӕны. Просто мыл баууӕндут, поверьте мне, это очень сложно. Мӕ журы Ӕвӕццӕгӕн мӕ мӕ мод нӕ уарзы. Гӕбул мӕ сӕмӕй афтӕ систой, сӕмӕй что дӕ мод нӕ уарзы. Все-таки лишний раз на сывӕллоныл куы тыхсӕм, уымӕй ныр ницы ӕрсӕвджын ис. Знаете, вот я сама прошла вот такую сложную жизнь. Афтӕ кӕны. Сывӕллон хъуамӕ уарзай. Милиционер дӕр ӕй куы уарза, уыдон куы сыстыр вӕййын бойдон фӕдзӕхын чофтӕ. Уӕ сӕрӕнбон бирӕ, что мӕм хевӕд фӕхыл кодтат. Еуӕдӕ тынг тарстыстӕм. Зато мӕ сӕрд фӕивта, чи зоны, дам, мын ӕндӕр ӕвзӕр хъуыдытӕ уыдис, фӕлӕ уыйбӕрц тарстӕн. Мӕ мын баххуыс кодтат. Махӕн дӕр тынг ӕхсызгон скусы ныхӕстӕ ӕмӕ ӕппындӕр мӕ кусджытӕн зӕгъын байдон. Уӕхи сывӕллӕттӕн сызурут, искӕй сывӕллонӕн дӕр журыс, уый. Нет никакой разницы, дӕ сывӕллон у, дӕ сывӕллон у или мӕ сывӕллон у. Дӕхи хъӕбулӕн цыдӕриддӕр журыс, уыцы сывӕллонӕн дӕр ӕви журыс. Ӕмӕ йӕм лишний раз хӕдзармӕ куы бацӕуай, хел нӕ, хелӕн дӕр йӕхи бынат и. Мах усы службон не стӕм, кӕсы поверхностно куы относиться кӕнӕм. Все-таки сывӕллӕттӕ. Сывӕллӕттӕм нӕй гӕнӕн уазалсастӕй кӕсын. Фӕхылӕн кӕн. Фӕлӕ йын афтӕ фӕхыл кӕн, цӕмӕй во-первых, сложно искӕй сывӕллонимӕ дзурын. Адӕм сӕхӕдӕг сӕхи сывӕллӕттимӕ зынӕй находят общий язык, а нам как сложно. Но это наша работа, мах ӕй хъуамӕ аразӕм. Уӕдӕ сӕй тыххӕй стӕм искӕй сывӕллонӕн ноджы ма йӕ зӕрдӕ фӕриссын кӕнут. Ӕви тыххӕй? Никогда в жизни нӕй. Куыстӕй дарддӕр адӕймаг бинонтӕ куы скӕны, уӕд вӕййы уӕлдай амондджындӕр ӕмӕ кӕд Лали йӕхи сӕрмагонд амонд не ссардта, уӕддӕр ын хъӕбулты бынаты балӕууыдысты йӕ хойы кӕстӕртӕ. Мӕ кӕстӕр хо, иу азмӕ мӕ дыууӕмӕ иу кӕстӕр, мӕстӕн бынтон разнитӕ. Хуызӕй дӕр, характерӕй дӕр мӕ алцӕмӕй дӕр. Хотя бы уый зӕгъӕм мӕ иу цъӕхсӕст. Уый уже стыр разница у, конечно. Ис ын дыууӕ сывӕллоны йӕхицӕн, чызг мӕ лӕппу. Афтӕ мӕм кӕсы, мӕ уыдон мӕхи сывӕллӕттӕ сты. Ну, афтӕ рацыдис, ӕмӕ куыст куыстӕй, фӕлӕ Очевидно, бинонтӕ дӕр кӕуын байдайы. Ну, афтӕ рацыдис, что нету своих, но зато есть ее дети. Дети моей сестры. Они мои же дети, потому что мӕ гыццыл лӕппуйӕ фылдӕр мӕ гыццыл лӕппу, мӕ хойы лӕппу, мӕхи лӕппу, йӕ чызг дӕр уже уыдон стыртӕ сты. Фӕлӕ мӕ хоимӕ куыд? Цыдӕр момент-иу, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕн мӕ зӕрдӕ мӕ фыдырдӕм фылдӕр ӕхсайдта. Мӕ хо афтӕ нӕ уыди, мӕ хо фылдӕр уыдис мӕ мадимӕ. Гыццыл ӕндӕрхуызон хъомыл кодта. Мӕ уыдис афтӕ. Допустим, алкуыдӕр-иу зыдтон, афтӕ ма саразӕм, цӕмӕй мама мах тыххӕй смӕсты уа. Мах тыххӕй переживать кӕна. Никуы мӕ фӕндыдис, цӕмӕй мӕ мадӕн уыдаид мах тыххӕй зын. Мӕ хо дӕр ӕй уыдта, ме мӕхӕдӕг дӕр зыдтон, сас фыдӕбон кодта нӕ мад. Всегда старалась, цӕмӕй чтобы мӕ мад ма нервничать кӕна, ма спереживать кӕна. Ӕви мӕ уый мын тынг уӕззау уыдис уыцы хабар. Мӕ иу ӕм кӕмдӕр гыццыл хыл дӕр фӕкодтон. Ну, сӕ тыххӕй йӕм фӕхыл кодтон. Ну, ӕз хистӕр уыдтӕн, мӕм афтӕ фӕндыдис, ӕмӕ мӕм хъуыстаид. Мӕм бынтон кӕм хъуыстаид. Сывӕллӕттӕ куыд вӕййынц, хыл дӕр-иу фестӕм. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ хойӕ фылдӕр вӕччыгӕн никӕй уарзын. Ну, афтӕ. Ис мын ноджы дыууӕ хойы, мӕн дыууӕ ӕфсымӕры. Мӕ туг ме стӕг сты. Уыдон сты мӕ ныфсытӕ. Мӕхи практикӕйы мӕ куысты вӕййын байдауы афтӕ ӕмӕ сфалтимӕ кусӕм, нӕхъомтимӕ мӕ. Конечно же, вӕййы афтӕ, что бинонтӕ ахицӕн сты. Соответственно, кӕмӕндӕр сфӕллон дӕр фӕзынын байдыдта, мӕ зӕгъын алкуыдӕр афтӕ. Алкӕмӕн дӕр йӕ сӕрд йӕхи бар у, фӕлӕ сывӕллӕттӕ иу мыггаг куы хӕссой, уӕд хъуамӕ кӕрӕдзи дӕр уарзой. Уый тыххӕй мӕ туг туг у. Уый уӕддӕр йӕхи ӕнцон бон ӕркурын байдауы, ӕрсагурын байдауы ӕмӕ мӕмӕ уый раст нӕ кӕсы ӕмӕ сывӕллӕттӕ куы хицӕн кӕнын байдауы, ну куыд, мӕнӕ фыд, мад, все-таки уарзмӕ хъуамӕ общаться кӕной, уый мӕхицӕй йӕ зонын. Мӕ ӕфсымӕрӕй, мӕ кӕстӕр ӕфсымӕрӕй дӕн фараст азы хистӕр. Стӕй мӕхи хъомыл у. Уыдоны дӕр афтӕ уарзын, куыд мӕхи родной хойы. Баууӕндут мыл, мӕнӕн нисӕй мидӕг сӕппындӕр уыдон сты мӕ туг, ме стӕг, Готойтӕй сты. Мӕ модмӕ мын уыдон дӕр афтӕ относиться кӕнынц, бирӕ уарзынц тынг. Кӕмӕдӕр может фӕкӕса диссаг, сжурынмӕ, куыд журынмӕ сӕрды хабӕрттӕ. Ну, пускай, потому что пускай знают, что вӕййы, афтӕдӕр вӕййы сӕрды. Ӕмӕ куы рбацӕуын байдайынц ме фсымӕртӕ, мӕ хотӕ сӕ сывӕллӕттимӕ. Махмӕ хӕдзармӕ, мӕ модмӕ. Это дорогого стоит. Абон афтӕ у нӕ сӕрд. И слава богу, что афтӕ у. Бирӕ стӕм, мӕ мад дӕр иунӕгӕй нал у. Уӕдчигӕн цылли куы нӕ башин кӕнит мӕ мады, уӕд уыдон никуы ӕрбасӕвиккой. Ирон сылгоймаджы фарны мӕ хъару бӕстыл хур тауы. Куыд раджы, афтӕ абоны сылгоймӕгтӕй дӕр бирӕтӕ царды алы къабазы сты ӕнтыстджын ӕмӕ бӕрнонӕй ӕххӕст кӕнынц сӕ размӕвӕрд хӕстӕ. Сӕ уды фарнӕй лӕггад кӕнынц фӕлтӕрӕн ӕмӕ уымӕй сӕхи нымайынц амондджыныл. Царфӕг сылгоймӕгтӕй иу у Гатайты Лали дӕр.